niños, maestra Alice y su guitarra está aquí hoy día con ustedes para enseñarles la canción de la cucaracha. La cucaracha es un insecto y tiene 6 patitas. Vamos a cantarle la canción a la cucarachita que le faltaba una patita. La cucaracha ya no puede caminar porque le falta, porque no tiene una patita de atrás. ¿Y qué tal si hacemos la misma canción, pero la cantamos como si fuéramos cerditos? ¿Vamos a intentar? Oink, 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 oink. ¿Y qué tal si cantamos la canción de la cucaracha como si fuéramos patitos? ¿Empezamos? Cuac, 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 cuac. Y la última del día de hoy, podemos cantar la cucaracha como perritos. ¿Cómo hace un perrito? Uf, uf. Pero para cantar vamos a usar el guau, guau. Guau, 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 guau. Guau, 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 guau. Guau, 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 guau. Guau, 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 guau. Y ahora ustedes, niños, pueden seguir practicando la canción con diferentes animalitos. Adiós, chicos.